Ayam itu sekarang hari katanya mengais, sedangkan mengais katanya susah. Hah? Susah juga dapat. Apalagi katanya enggak. Yang itu. Aku kalau pepatah dia tuh sampai sekarang pegang. Bahkan kuajarkan lagi dulu. Mata cinta. Terminal tiada lama. Banyak aku kubur aja yang di sana yang diramukan dulu kan tuh. Tidak mengais susah makan. Apa lagi ini anak-anak? Tapi masih bikin kebun karet.